Your Excellency, ndisakutayireni nthawi ndimati pano ndiwapemphe Sultan amene alipo mpano, Sultan Mapira, kuti akulandireni kudera kwanu kuno. Sultan Mapira. Kumasana kuno amfumu a president athu a Dr. Lazarus Makafe Chakwera, ine amfumu ndikusangalala kwambiri kubwera kwanu boma lino la Mangochi makamaka mwezi uno wa Disemba. Takulandirani kuno ndi manja awiri. A first lady amene akunyumba kwa president lero lino kumasana kuno pano pa chigawe pa Nchombo boma la Mangochi. Takulandirani mukale otakasuka komanso osadandaula china chilichonse mwafika pa chimaki pake pa Nchombo pa boma la Mangochi. Ulemuso upite kwa secretary athu amene ali boma lino la Malawi Bambo Chimwendo komanso ndanduna athu a local government. Landirani ulemu wanu kumasana kuno pamalo pano. Ulemu upite kwa Bambo amene antandama a regional governor audichisiyene mesi bwana tukugwira nawo ntchito bwino kwambiri a regional governor amenewa komanso district ya Mangochi mokamoka ngati anthu anu achipani amene munayika kuno akumatilemekeza bwana ife anthu achipani kuno ku Mangochi. Bwana ndili ndi chimwemwe kwambiri siku la lero kubwera kwanu kwa lero komanso kuno ku Mangochi tili wodala kwambiri. Kumawaku a vice president anu amasegulira makamaka kugawa kwa chimanga boma lino la Mangochi, amasegulira kwa chimwala. Tikuthokozani kwambiri bwana ninjala ili Malawi mukutiganizira ife anthu akuno ku Mangochi. Bwana pano pali mafumu ambiri amene abwera, pali mafumu okwanira 64 amene abwera pano kuzakulandirani kumasana kuno. Komanso mosokozedwa ndasabutiye amene akuyimira ufumu wa senior chief Mponda tili pano pamalo pano. Bwana boma lino la Mangochi ndimafuna kuti ndikuuze chipani cha Malawi Congress Party kuno ku Mangochi malemu angwazi kumene tinawalandira ndi kuno boma la Mangochi. Mwina anthu ena samaziwa history koma ife anthu aku Mangochi tikunyadira kwambiri chifukwa mwayamba kale zitukuko kuno ku Mangochi. Ofesi yathu ya DC mwatipangira ofesi yathu komanso taona taunimu misewu ina wayambika. Bwana ife tundiokondwa anthu aku Mangochi. Bwana kumasana kuno chifukwa cha chisangalalo chifukwa cha kunyadira kwanu kubwera kwanu ndi china ntindi cha anthu chimene chabwera pano kusinikiza kunena kuti mtsogoleri wa dziko ali pati ali pano. Bwana ndisakutayiseni nthawi chifukwa mwabwera kuzacheza nafe makamaka mwezi wino wa Christmas. Tikukufunirani zabwino zonse makamaka anzathu a Kristu mwezi uno wodalisika mwezi wa madaliso. Zikoma kwambiri a president. Kupe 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 Gwanga kupa. Your Excellency, kupe ndane napayu akutanthauza ubwino wanu. Lero vice president wanu amagawa chimanga apo. Tsono kutsekulira amasekulira chimangacho ndiye kuti mukupereka. Ifenso kuno ku Mangochi tikupasani zofuna zainu. Ndimpemphe mwana wanu chisiyene mesi akulandireni ku Mangochi kuno. Zikoma kwambiri Your Excellency. Bambo Ntandama. Ndilo mweli ife sitisinda boma ndilo mweli ife sitisinda. Zikoma kwacha Dr. Chakwera ndikuti tu dokotala ndani, ndikuti tu dokotala ndani. Pajamu manena kuti akumagendedwa ife tikangendedwe kuno.
kodi ine kumene angandigende ndikuti ndikukulilongwe kapena ku Blantyre koma kothawira kundikuti ndiye munthu angandigende kuno bwana president palibe munthu angakugendeni kapena kutigenda kugenda kuno munthu ameneyo sangapange nsonkhano kuno ndipereke maulemu mofulumira chifukwa president sanapume ulemu upite kwa president ainaka dziko lino amene akuyendesa dziko lino Dr. Chakwera. Ulemu wina upite kwa mama amene tili nawo pompano amayi Monica Chakwera. Ulemu wina upite kwa Secretary General Chief Executive wa chipani cha Malawi Congress Party. Ulemu wina upite kwa Bambo Gerald Kazembe amene ali Deputy wa Secretary General. Ulemu waukulu kwambiri upite kwa Bambo Afuma Mapira ainaka dera limene tili nalo limene tili lino. Bwana president sindilankhula zambiri chifukwa ndayi zambiri ndikakuonani ndimakhala ndi chimwemwe sindimathaso kulankhula iyayi. Bwana kuno takulandirani kuli zambiri zoliralira bwana muzingoziwa kuti anthu aja akamalira ndi pamene ife amatipasa mphamvu. Ndingofuna ndakumbutse anzathu achipani china zina zolesutsa mmene timapanga kampeni kumwasa awodi. Bwana anthu amanena zambiri kutinyoza koma ndinayiuza timu yanga ya region komanso aneki akuno komanso a constituency komanso a district kuti musadandaule asiye natinyoze koma ife tikutenga kansala ku mwasa wodi kansala amene yakhala waife. Bwana anthu ena samakhulupirira tinanyamula kansala iwo akutitukana. Lero ndikufuna ndikuwuzeni kuti bwana akamatukana chifukwa cha kupirira kwanu ifeso tikupirira koma Boma 2025 tikutenga. Ife bwana tilibe nthawi yolimbana ndi munthu chifukwa inu bwana mumatiuza kuti osalimbana ndi anthu. Ife bwana Boma iliri 2025 tikupitiriza basi. Kodi olosokalo ino anthu akuno ku Mangochi tingachosa Chakwera mmene akutisamalira bwana anthu alibe kuchothokoza. Ndingofuna ndipereke pano mafumu akumachinga ndi Baraka andipatsa mphatso yanu koma chifukwa choti simunayime bwana mphatso ndili nayo ndikapereka nane ndizikusatani konko. Bwana ndilibe mawu ambiri ndikufuna ndipemphe Chief Executive amene eno mwina alankhule koma amuzusa nda bwanawa. Bwana ife timakukondani timakunyadirani komanso inu amangochi ndimakukondani tiyeni tinkonde munthu uyu. Salamu alaikum. Ife sitisintha Boma ndilo mweri. Ife sitisintha Boma ndilo mweri. Ife sitisintha Boma ndilo mweri. Kwacha pano bwana poti nthawi yatha ndimpemphe mwini wache amene akuongolera chipanichi anamuna machine Secretary General kuntundako bwana kuti akudzutse chabwino aliyese dzanja mwamba dzanja mwamba. Kwacha kwacha Dr. Chakwera awinanso anakuno ku Mangochi anatu apochere che Chakwera kwende nayo. Kwacha bwana president anthu awa abwera mmawa atamva zokuti inu mukubwera kuno antandama aimani a Gerald anauza anthu akuti abwere pano 9 koloko. Bwana anthu abwera kale pano mbuyomo zoti kukudutsa munthu wina amangokhala nazo opanda nazo ntchito koma atamva tikubwera Chakwera ananena kuti olo mutabwera 8 koloko sachoka akudikirani pano. Bwana ine mati ndikuthokozeni pa zifukwa ziwiri. Tatenga zaka zambirimbiri anthu akunama za msewu wa makanjira kuno ku Mangochi. Inu mwapeza ndalama zokwana $100 million kuti mumange msewu wa makanjira. Zinthu zimene zakhazi kuvuta maboma onse ambuyomu. Mulungu adzikudalitsani wa excellency kuti kumakanjira kumene anthu amakutaya bwana makanjira akangotsekuka
Mangochi apitira kupita patsogolo. Chifukwa kumakanjira kuli malo okongola kwambiri. Ndiye kuti chitukuko chochoka kumene kuja kumabweranso mpaka na kuno. Achinyamata ambiri amene amachoka kumakanjira kubwera kuno azikhala konko kumagwira ntchito zawo. Alendo amene adziyenda kumakaona nyanja azikhalanso akumapita kumeneko. Komanso tikafufuza mbiri ya dziko lino kulibe malo amene ali ndi nthaka yabwino kuposa makanjira. Bwana ndikuthokozeni fanse umenewu anthu aupangira kampeni nthawi itali. Amapatsa anthu voti koma palibe president amene amachita chooneka ni maso. A president ndikuthokozeni. Ngakhale kumakanjirako anthu kuti apite ku chipatala amavutika kuti ayende mpaka nomapita kusalima paboti. Bwana ndinu nokha mwamanga chipatala. Chipatala chachikulu kwambiri kumakanjira. Moti posakhalitsa apa mukakhala mukuchitsegulira. Mulungu adzikudalitsani. Ndimati ndikuthokozeni na president kuno kumangochi. Mama wa uno mwatuma vice president Dr. Michael Huss. Kunena zoona kuno kuli njala bwana yaikulu. Inuyo mutapemphedwa ndi amapirawa. Atiye mapira. Mutapemphedwa ndi Gerard. Mwatuma vice president lelo nali lonchi chabe. Mwatiuzanso ife ku local government kuti tigawe chimanga pena paliponse. Mulungu adzikudalitsani na president. Chifukwa mudzimu mulili njala yaikulu. Koma fati inu ngati president okonda anthu kumangochi mwatipatsa chimanga kuti tiagawire. Ife a president tionetsetsa kuti chilungamo chichitike. Osati nyumba imodzi matumba 5 yayi. Tufuna wina aliyense amene mmafuna inu kuti athandizidwe kuno athandizidwe. A president nthawi yatha pali zambiri zimene tingathe kutchula. Anakamba apo amapira apa mukumanga office yaikulu ya upstairs pompano. Mwayambapo misewu ngakhale ikuchedwa kumamba misewu yambiri pano pa Mangochi pa Boma kuti pakhale municipal. Kumkapi makliye a president mukumanganso msewu watala wabwino. Komanso mwapereka program ya madzi ku Nkhuzi Bay. Madzi ochuluka kuti anthu kuno kumangochi asamafe ndi ludzu pamene nyanja yawayandikira. A president zonsezi Mulungu adzikudalitsani. Chinthu china chimene ndimafuna ndithokoza bwana ndinu munthu wokonda mtendere. Simunatukwanepo munthu, simunalatirepo munthu. Ena aja mbuyo mwakayima amati ndikunyenyani. Inu a president mmaopa Mulungu, mmakonda wina aliyense. Nsilamu ndi bwezi lanu, Mkhristu ndi bwezi lanu, Mulomwe ndi bwezi lanu, Muyawo ndi bwezi lanu, Mchawa Muyawo aliyense kandi Mtumbuka ndi bwezi lanu. A president mtima umenewu mupitirize. Koma anthu akumangochi kuno bwana sadzayiwala. Inu mutsogoleri wanu munaonetsa chinthu chachikulu. Kuno anthu amampatsa ulemu cheya Bakiri Muluzi. Bwana kuno Bakiri anathandiza anthu osiyanasiyana. Koma ngakhale anathandiza anthu osiyanasiyana chipani cha DPP chinamanga Bakiri Muluzi kwa zaka 17. Amayendera kundende Bakiri Muluzi zaka 17. Koma inu mutafika your excellency munanena kuti Bakiri anala kwa chiyani. Ndipo inu munanena kuti chotsani mlandu wa Bakiri fana ali mabodza. Ndinu president yekhayo amene munaona chilungamo ndikummasula Bakiri Muluzi. Tunena pano Bakiri alibe mulandu. Aja wanapatsa chipani. Anamulanda chipani cha UTF. Wina nkutenga Boma. Koma inu sikuti kapena muna panga china chilichonse kapena Bakiri kupatsana chilichonse. Koma munatsata chilungamo. Ayawa nzanga ali kuno fandine mulamu kuno kwa Mbaluku. Ayawa nzanga ali kuno amene amanyoza Bakiri muno ndiye kuti zake sizingamuyendere. Koma inuyo president pommasula Bakiri Muluzi Mulungu adzikudalitsani. Mulungu adzikupatsani moyo wautali. Lero akamabwera DPP kumanena kuti abweranso ndi mabodza maloto achumba. Bwana kumeneta ndikulota DPP sidzabweranso maliro akatuluka musiwa sabwereranso musiwa. DPP sidzalamuliranso dziko lino. Pakati apa bwana taona kuyankhula koopseza anthu pa msonkhano. Akuti amenya wanthu, anyenya anthu. Inu munatuza kuti ku chipani cha Malawi Congress Party zankhaza ndi mbiri yakale. Mwatuza kuti chipani cha Congress Party tikhale mwamtendere. Koma ndimafuna nene mauwa kukhala mwamtendere sikuopa. Palibe olo membala mmodzi wa Malawi Congress Party alandire chipongwe bwana. Anyamata athu alirede kuteteza masupporters wonse Malawi Congress Party.
ndipo tiyenda paliponse tichena amene lavalira anthu pano ma t-shirt, palibe amene ati wotche, palibe amene ati menye. Koma sitiyamba ndewu chifukwa inu sinu president wa ndewu. Mwabweramu bwana mukufuna kuti muthandize anthu akuno ku Mangochi. Mavuto alipo koma tikuthokozeni fa mukuyesetsa kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Chifukwa chake tikunena molumbira komanso momwe pa Mulungu. Pachiyawo pa Chisilamu timati inshallah kufuna kwa Mulungu kuchitidwe. Inu a president mulamuliranso 2025 mpaka na 2030. Palibe amene apikisane nanu. Bwana ni mawu amenewa ndikupempheni modzichepetsa kuti mwayankhule ku mtundu wa Malawi. Koma ndimtayire mtengo Gerard komanso Chisenemesi ndi aimani ndi anzanu chifukwa chokusa gulu lalikulu kwambiri. Mulungu akudalitseni na president sikoma kwambiri. Kwacha. Sikoma kwejinji. Agogo Sultan Mapira mafumu onse muli pano ndamva kuti woposa 60 mwabwera pano. Zikomo kwejinji. Ashehi mwatipempherera pano pamodzi ndi atsogoleri wonse mashehi onse komanso azibusa amene mwandandauko. Zikomo chifukwa chotilandira kuno ku Mangochi. Secretary General wa Malawi Congress Party Bambo Richard Chimwendo Banda amene somuli anduna olemekezeka maboma ang'ono. Achiwiri anu ali pomwepo Gerard Kazembe. Zikomo mwatilandira bwino. Sinamesi Antandao achakulungu komanso azanu wonse aimani nga district kuno akuti pano pa mchombo pa Mangochi. Ndikuthokozeni nonse akulikulu la chipani cha Malawi Congress komanso ndiyamike mwapaderadera achinyamata nonse mwafika pano chifukwa cha chikondi chanu, chifukwa cha kutilandira kwanu. Ndizoonadi kuti kuno mavuto akadalipo ena ndadzionera koma tikukhulupirira kuti sabata lino mvula iyamba bwino. Ndikuti chimanga chimene mwabzala china chamera kale ngakhale dzuwali sichili bwinobwino chikhala bwino koposa chifukwa tikukhulupirira inshallah kuti Mulungu wakumwamba atipatsa chisomo chokwanira chaka chino kuti tisakhalenso ndi vuto monga kumbuyoku. Nkhani yokhudzana ndi zitukuko zosiyanasiyana kati kamba za misewu wa Chilipawu amene atithandizeni boma la America koma maboma atatu agwirizana nkuponyezana kuti timange msewu wopita kumakanjira ndipo tsopano zakhazikika kuti tikhoza kuyamba ntchito imeneyo. Ndifuna ndithokoze kwambiri chifukwa amene akutithandiza maboma amene akutifunira zabwino amene akuona kuti ku Malawi kuno tayamba kugwira ntchito molimbika komanso mokhulupirika ndi kusamalira chuma chimene chili chuma cha Malawi. Akutithandiza kuti zimene tili kulotazi Malawi wotukuka ni wodzidalira
Malawi amene ali ndi mafactory ambirimbiri, ndipo zolima zathu tili kugulitsa pa mtengo wakuti anthu asangolandidwa ku midzi koma apeze phindu lenileni la thukuta lawo. Malawi ameneyo ngotheka ndithu ndipo wayamba kale kutheka. Ngakhale nkhani yamthilira kuno ku Mangochi ikuyendanso, tifuna tilimbikitse zimenezo kuti paliponsepo nkhani ya njala ikhale nkhani yakale. Tavutika anthu ife chaka chino chifukwa cha dzuwa ndi ng'amba imene idaopseza kwambiri nkuononga zinthu zomera kulikonseko. Tile ndiwayamike a Vice President Dr. Michael Biswick Usi tasemphana pa njira yapo akubwerera chifukwa wayamba ntchito yofunikira kuno mmene wayamba kugawa chakudya kwa chimwala. Tifuna kuti kulikonseko zikhale chimodzimodzi, koma tisamalirane wina ndi mnzake nkupatsana chakudya chimene chimuona mtima. Katikamba maprojekti ya madzi, katikamba maprojekti ya magetsi, katikamba maprojekti a zipatala ndi zina zotere, cholinga si china koma kuti titumikire a Malawi makamakanso kuno ku Mangochi. Chifukwa kunonso andiuza monditsimikizira kuti ngati ndimanena kuti kuno si kwathu ndikunama, chifukwa kuno ndiye kwathu kuno. Ndipo zikomo chifukwa mwanditsimikizira poyera pano pa msewu kuti tikhoza kukhala omasuka kuno. Alipo wena nthawi zina chifukwa choyipidwa ndi kuti tikukhalirana bwino mwamtendere amafuna kuyambitsa dala ndewo, kuti anthu ayambane, anthu atukwanizane, anthu achitane chipongwe. Amalawi tiye tiphunzire kuti kudekha mtima sindiye kuvomereza kuti ulibe mphamvu ayi, koma ndiye kuvomereza kuti mphamvu yako isamalira kuti isangotayika pa zinthu zopanda pake zoonongana dziko lili limodzi, koma kuti mphamvuzo zikagwire ntchito ina yotukula dziko lathu. Tiye tiphunzire kuti ngakhale tikakangana tichite zinthu mwamtendere. Mbiri zina zakuti tikhoza kumakhapana, mbiri zakuti tikhoza kumaphana, si mbiri zofunikira kuti zizitchulidwa ndi ife anthu akuno ku Mangochi ayi. Chifukwa ife ndife anthu okonda mtendere, ife ndi anthu okonda chipembedzo, ife ndi anthu opirira, chifukwa Mulungu wathu amatiphunzitsa kukhala anthu achifundo, chifukwa dzina lake ndi wachifundo chachikulu chosatha. Chifukwa cha chimenezo ndikupemphani kuti tiyeni aliyense wina ukuyambani dala maka achinyamata inu, chifukwa kudziwa kuti muli ndi mphamvu simupirira muyankhapo, mukhozanso wenawo kuwagogoda mtundu wonse, koma musabwezere chipongwe ku chipongwe. Aliyense asunge mtendere, tiye ntilelane a Malawi ndife amodzi, ndipo wina asachite dala mungomuonetsetsa nkumuona kuti uku ndiye kusoweka nzeru, uku ndiye kusoweka khalidwe, uku ndiye kusoweka umodzi umene a Malawi taukonda ndipo timaufuna, ndipo tikuufunabe, ndipo tidzaulondola. Chifukwa ife timalondola mtendere ndi munthu aliyense, ndipo pasakhale ziwawa kaya mudzina la ndale kaya mudzina la chipembedzo ayi. Pasakhale ziwawa polimbirana chuma ayi. Kuno tunkodala kuno tere msewu tufuna ukonzawu nchifukwa chakutinso ngakhale kumeneku zolima zimachuluka chifukwa ni dziko la chonde, ndipo kumeneku kuliso miyala yapamwamba. Tisalole kuti zinthu zimenezo zitipangitse kukhala ife wotembereredwa koma wodalitsika ndiko. Chifukwa cha chimenecho titsatira malamulo paliponse, kuti malamulo agwire ntchito kusamalira Malawi yonse, makamaka azimayi ndi wana, chifukwa pakakhala chipolowe amavutika ndi amenewa. Tisalole zimenezi, koma kuti anthu tikhale wodziwika ngati anthu amtendere monga Malawi timadziwika nthawi zonsezo. Zikomo chifukwa chakundilandira bwino, ndifuna ndipumuleko pang'ono, ndakhala ndili kungoyendayenda paliponse. Koma zikomo chifukwa chondifunira zabwino, ndiganizirenso ndifatse ndilingalire pa zinthu zosiyanasiyana zokhudzana ndi tsogolo la dziko lathu, ndipo ndili nchikhulupiriro kuti Mulungu kundithandiza zimenezo zithekadi, chifukwa ndafika kwathu kuno ku Mangochi. Assalamu alaikum.
Ziko. First you find out that. Nasi kwamba kugodeza ndio ikaambie sawa. Just a moment, guys. Relax. Just a moment. Udali good. Ase
Vita pa hospitali kande hapo ndikuona. Afiki. You can go Pantunda hapo. Mama mene kumanja chama 9 koloko inali 33 degrees. Koma mene mafika chama past 1 2 ndekuti itafika 38 degrees. Koma anthu amene anafika pano ndi anthu ochuluka kwambiri anamva kuti mtsogoleri wa dziko lino afika malo ano 10 koloko mawa mauti akhala akudikirira mpaka na kuzafika pano pamene President Dr. Lazarus Chakwera komanso Madam Monica Chakwera afika kuno ku Mangochi ndithu kuti adzapume komanso mmene maoneramu kwimbi la anthu zikusonyeza kuti anthu amulandira bwino mtsogoleri wawo popanda chovuta china chilichonse. Mwina kungokamba pang'ono zinthu zikuluzikulu zimene zachitika apa ndizonena kuti panayankhula amfumu ati mapita amene ndithu ayamikira zitukuko zosiyanasiyana zimene President Chakwera akuchita kuno. Komanso nduna yona za maboma ang'ono komanso yomwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Gerald Kazembe afotokoza kunena kuti President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera apeza ndithu ndalama zochuluka zimene akufuna kuyamba kumangira msewu wa kumakanjira. Afotokozaponso za msewu odusa kumene imapa kumapita uku timadusa kupita kwa Akatema mpaka nakwatukira ku Balaka komanso ndi ntchito zina ndi zina zachitukuko zimene zikuchitika kuno ku boma la Mangochi. Anthu achimwemwe kwambiri amene anafika pano kudzalandira mtsogoleri wawo kucheza naye kukambirana naye nkhani zosiyanasiyana komanso chachikulu madziwa Malawi munthu ukafika munthu wamkulu mafunika kumulandira ndi chimwemwe. Dzina langa ndine Dave Uma pamene ndayima pano ndiye kuti ndi pa roundabout yeniyeni yofikira kuno ku Mangochi. Kumbuyo kwangaku amene mwina mukutha kutotonera pakanema mtsogoleri wa dziko lino ndiye watenga msewu opita ku nyumba ya boma ya Chikoko Bay. Kwa amene mukutimvera pa wireless ndi imene ndithu zikukhaliramo anthu adakapitirizabe kuyenda kuimba komanso kusangalala kuti President Dr. Lazarus Chakwera wafika kuno ku Mangochi. Panafikanso akuluakulu aboma DC aboma la Mangochi naona alipo mpano komanso bwana mkubwa tinene kuti mkulu wa Mangochi Municipal Council analinso pompano kuzalandira Dr. Chakwera komanso ndi mafumu opitirira 50 amene anafika pano kusonyeza kuti mtsogoleri wawo anamulandira ndithu ndi manja awiri. Pamene tayima pano ndi pa msewu mwina ife tikwangule kuti magalimoto zimene anazitchingira kuti zisaduse tsopano msewu utseguke ayambe kuyenda. Dzina langa ndine Dave Uma, pitirizani kumvera komanso kuonera mapulogalamu otsalira kuchokera kuno ku MBC kuchokera kuno ku Mangochi. Zabwino zonse.